ខ្ញុំបាទគ្រប់នឹងជម្រាបសួរទៅកាន់អង្គភូមិវិញពុកម៉ែបងប្អូនបាទជាទីគោរពនិងជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំបាទពុវត្តនិងពុត្តបានធ្វើដំណើរឆ្ពោះទៅខេត្តបន្ទាយមានជ័យបាទជួនជាចៃដនបាទនៅតាមដងផ្លូវខ្ញុំក៏បានជួបនឹងលោកយាយម្នាក់ដែលគាត់មាន បាទមួយបាទនៅលើស្មាហើយខ្ញុំក៏បានហៅសួរនាំគាត់អំពីសុខទុក្ខបាទរស់នៅប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់គាត់បានជម្រាបថាគាត់ដើររើសអេចាយអំពីមួយបាទដើររើសអេចាយដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតពីព្រោះគាត់មិនមានកូនចៅចិញ្ចឹមគាត់នោះទេបាទហើយឃើញថាគួរឲ្យអាណិតអាសូរគាត់មែនតើបាទតែគាត់ គាត់នៅគាត់មានសុខកំណើតនៅខេត្តកំពង់ស្ពឺឯណោះបាទហើយគាត់មកខេត្តបន្ទាយមានជ័យនេះគឺដើម្បីមកជួបបងស្រីរបស់គាត់ណាក់នៅបណ្ដោះអាសន្នបាទហើយដូច្នេះហើយគាត់ក៏ដើររើសអេចាយសម្បកកំពង់សម្បកដបទៅតាមផ្លូវចឹងអង្គមីងឃើញថាមួយបេដែលគាត់កាន់នេះគាត់លក់បានថវិកាតែ1000រៀលតែប៉ុណ្ណោះបាទគាត់បានជម្រាបមកកាន់ខ្ញុំ បាទនេះក៏ព្រោះតែជីវភាពសត់ខ្សោយលំបាកបាទទើបលោកយាយសម្រេចចិត្តខំប្រឹងប្រែងដើររើសសម្បកដបសម្បកកំប៉ុងដើម្បីបានថវិកាបាទចិញ្ចឹមនៅជីវិតបាទមើលទៅគួរឲ្យអាណិតអាសូរលោកយាយខ្លាំងមែនទែនដោយសារតែលោកយាយមានវ័យចាស់ជរាទៅហើយបាទហើយខ្ញុំបានជាប់ឆ្លៀតទៅផ្តិតយកសកម្មភាពក៏ដូចជាទៅសួរសុខទុក្ខបាទលោកយាយទៅដល់ផ្ទះ បងស្រីរបស់គាត់តែម្ដងបាទចឹងហើយសូមអញ្ជើញអង្គភូមិមីងពុកម៉ែបងប្អូនបាទតាមដានទស្សនាបន្តទៀតអំពីជីវប្រវត្តិបាទរបស់លោកយាយដូចតទៅបាទសូមអរគុណ បាទអង្គភូមិមីងពុកម៉ែបងប្អូនបាទទាំងអស់គ្នាឥឡូវនេះគឺខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះលោកយាយហើយ ដោយអម្បាញ់មិញនេះគឺខ្ញុំក៏ជួបលោកយាយបាទតាមចិញ្ចើមផ្លូវដែលគាត់រើសនៅសម្បកដងសម្បកកំប៉ុងបាទដើម្បីផ្គត់ផ្គង់ជីវភាពបាទហើយដោយដឹងស្រាប់ហើយអង្គភូមិខ្ញុំបានសួរនាំគាត់តាមដងផ្លូវមិញហើយក៏ជាស្រ័យផងដែរដោយសារម៉ៃខ្ញុំអត់លឺសលេងអញ្ចឹងហើយគាត់បានជម្រាបថាអេចាយក្នុង1បាវនេះក៏លក់បានតែ 1,000 រៀលទេអង្គភូមិមីងបាទ5,500រឺមួយក៏500រយអញ្ចឹងឃើញថាទិញមិនបានបាយមួយកញ្ចប់ទេបាទហើយឃើញថាគួរអាណិតអាសូរគាត់ណាគាត់មានវ័យចាស់ជរាទៅហើយបាទហើយគាត់រស់នៅដល់ពឹងផ្អែកទៅលើការរើសសម្បកដបសម្បកកំប៉ុងដើម្បីបានគាត់ទិញបាយទឹកនំចំណីឥឡូវនេះគឺខ្ញុំបានមកដល់ផ្ទះគាត់ហើយគាត់ថាគាត់បាទស្នាក់នៅជាមួយបងស្រីគាត់តែពីអ្នកបងប្អូនទេតែសុខកំណើតគាត់នៅឯកំពង់ស្ពឺនោះ บ่าអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យអង្គភូមិវិញបាទជៀបកាន់នៅច្បាស់បន្ថែមទៀតឥឡូវនេះខ្ញុំចង់សួរនាំគាត់បន្តិចទៀតបាទបាទមានសួរលោកយាយតាំងពីបាទបាទហើយសុខសប្បាយទេលោកយាយបាទហើយលោកយាយខាងនេះលោកយាយមានឈ្មោះអីដែរខ្ញុំហៅផ្សេងផ្កាពុកពុះផ្សេងណាបាទផ្សេងផ្កាផ្សេងផ្កាឃុំចឹងដែរផ្សេងផ្កាបាទ บ่าให้ลูกยายมีอายุประมาณเท่าไหร่ឆ្នាំนี้ลูกยาย80 80ปีจ้ะโตឆ្នាំนี้โต8เมื่อแล้วชื่อโอชื่อโอได้ดอกใบบ่าบ่าชื่อบ้านอะไรวะอ๋อจังบ้าตั้งถุงเนาะตั้งถุงจังลูกยายมาจังชื่อไอ้ลูกยายชื่อไอ้ใดโตจ้าเตี้ยๆกันชื่อกบ้าเวบ่อยอีหงีอ่ะหงีอยู่อัตลาไปเอาอะไรเอาได้เว้ยตุงคุยอ่ะหงีจังหงีลูกยายเนาะจ้าหงีบ่าลูกยายสมปอล เซิงปอลบ่าให้ลูกยายข้างนี้สำเอาลูกยายชื่อมวยได้เซิงมินเซิงปอลเซิงมินบ่าให้ลูกยายมีปัจจุบันประมาณลูกยาย 76 ឆ្នាំให้ลูกยายเนาะ8 คน8 คน76ให้ลูกยายสอนแต่ปีเนี่ยบ้องๆนี่ดิ เราชอบคุยเพียงแต่เราเหมือนเราดิจังปียูว่าจังปียูนโจมันเอาเปรียบโตเราขาดจะแต่งนะบ่าเราจะบ่ากวนโจมเต้าจะร่มเต้าจะร่มตาเต้าดอกเต้าดอกเต้าดาวเต้าเม็ดชวนคุยจามปลาไปดาวเม็ดสกับลูกแต่การเอา
lại mực mọc để đọc bụi cho đọc sẽ bọn chọc tê tờ tộc chọc rùa chè đấy chạp chạm châm con trong tô tôi con bày dây miếng con bày còn dây miếng gọt miếng con mùi tụi dây miếng gọt miếng con mùi con gọt nơi ô tập bồng gọt miếng con mùi nó con cao gọt mình nơi ô tập bồng này gọt nơi môn môn được xây bà chân ô bao chân chân à khơi thay lục dây miền cồn bay nè nắng xây sắt đã xây xây từng ót được pro bà pro màn xây màn lục dây pro mui ngọc ốc bì bà rắm cồn bẩn cồn bẩn nè nha chắc được chương sắm ngày nay nơi sao con pram nè chẳng hạn ba ba lo dây ba ແລະລົມມາຖ້າຈາວລົມສາໄຕກໍທີ່ຊື່ເພິຖ້າຫມອຈາອັນມັນມັນປານປາບບາ ອັນຈັ່ງລູກຍາຍບ້ານກໍໃນກະປົງສະເປືນໂນເຕກໍເຕີມນໍມານ໅ນປະຕິມິນໃຈນີ້ລູກຍາຍຍໍມານ໅ອັດເດຈະໂຕໄວ້ໂຈຊ្នាំຫາຍອັນຈັ່ງຊ្នាំໃຫ້ຕົມມາຕົມມາ hai viên trong mỏ nó ổn hai tàu ban mặc hai tiếng hai mặt tập giặc quỳnh nữ cái bông phơi nó lục dây đau rồi trai chẳng đái rồi coi chẳng nào đồng dây bà lâu dài lâu bông phơi nó là đo xa bông phơi ổn dương tàu bị lệch phơi chặt tông tàu nó bà hay nó không phải miền tàu vạt lạc của nước số bảo ông phao viên đó đó không màu vạt trắng không phao viên trắng trâu được trắng hay khơi thà quạt nơi của phong phú nó quạt đôi trai chẳng đài đôi chẳng đài lục dây nữa ồ hay lục dây miền côn tầm lẽ nó côn đài tầm lên nhé côn hoặc ngay nơi môn sấy đài tầm lên lục dây đó te hết nó thổ lôi lục dây bên tiệt mền mền thì do lôi tạo mà đài thế chăng lục dây miên trâu mà nè thời chậm tiệt cháu đó cháu thơ thơ nón quay về nón trắng khơi bạt bạt rồi thòng đầu đập ngay tiếng nào rồi mình bán thà ca chun mà đai hơi tại giờ lôi pin mà đai hết tục trâu ơi mà đai chậm tiệt ai mà đai ba khơi nhà mà đai cha chở ria ta hơi ai đào để trái tiết làm bay chỉ chấm khuôn phong chỉ chấm trâu phong mà của nà đã số nào ba ai khơi thà cọt cha hơi ai lục dây ru nư khai bật tiền miền trời ní phum khum sọc ấy cái này ní cái hà phum ấy này ní cái hà phum ấy khum ba khum cái bà biến khum ấy cái lục dây khum cắt bẹp bẹp lìa sơn cắt bẹp bẹp lìa bẹp lìa bẹp lìa bật tiền miền trời khai bật tiền miền trời ba ba à chứ lục dây bón khơi nhà bà con là bòi đấy lục dây dạ. Lục dây bà con là bòi đấy làm bay chậm chỉ vật vào ngày nè ban cây tròn bà con trai tàu va chẳng tàu bon kia chẳng tàu mà rồi ngày thứ ba tàu kia ban đảm con đôi mai chẳng tàu chẳng được quạt dài lục dây ọt dài chẳng này hay bài tắc nôm chậm này ấy có khơi ấy ban con trai chuối khá hay. Ba. Chăng lục dây ổn có tờ rơ hay hóa là ngay chăng mọng? Dạ, rồi ngay, mà ngay 3 đồng.
một ngày bay đòn hay một ngày đang ở ban mà ba ở dân tàu một phay cái lỗ ban mà mơ này mà bay lục dây hơn mấy giờ chuyển pi cái lỗ rồi dây này pi cái lỗ ban mà pon này bà hay vừa mán ngay vừa mán khai ban lụa mà đong rồi là gì pi vừa ngay lụa ban mà đây lục dây thà không không làm chết ấy thà bây giờ không biết nó bị khăng mà phải cái lỗ bây giờ mà mờ chẳng riêng rơ mà tết đâu bàn bàn mà phải cái lỗ nó mày này rồi vậy ồ bà bà chết đọng lại ở bà cái áo lấy giấy nữa bà mình chân khơi thà phù sọc này cứ sọc cầm nát bao lục dây to tay mà đó được coi lục dây chầm nạ sọc màu bị sọc nạp xèn cà bị đam lối lục dây sơn nạ nơi sọc nạ ấy nữa cọt khăn phong phư ô lục dây nẹt nẹt cái phong phư chẳng nó ong snu dương bà hay mình đi tăng năm nào mà đấy bà mà phốt nông cạch cái tên là ớt cạch cái cây, nông cạch cái cây cạch cái cây chương rồi ồ, cạch cái cây từ tiên miên chay đá dây nữa đó, ớt đấy, nóng nâu, nâu cái này nóng tàu thì bồ sạch đó là ớt ồ, bồ sạch tới rồi còn đằng khăn nào đá là gì bồ hào ấy nha ồ, đằng của cô nóng tức đây châu bồ sạch đây cạch cái cà bột nóng á bàn nói chân đầu chân à bàn cho khi tha ôi đào tàu sọc thì nào tàu mua được bốn mày hòm chưa mất định đồng bùn thì cục đại dương mà tàu bón là ổn bàn kì đào mất việc luôn bón mày mày sọc nát nát tàu nâng tàu sọc đào rệt ôn ôi mọi cái này nhóm rệt to rệt nặng hết nhóm đào dùng tầng nguồn nó đào một việc bọt nguồn thải đào dùng bàn nhiệt mạng tao sọc nha còn mò nâu nâng tao thả tao trùm cho nâu trùm thì thả ôi xài thù ngài giá ô cà đi nâu nâng á con nâu nâng tao sọc tao cái chân hồi ấy vì nè bọc ôn thì mà hộ nghĩa nữa lục dây nữa đấy lục chỉ còn lục dây còn ập côn gặp tay hay côn nào mỗi côn nó được hơi cót còn mà hộ bòn còn như thế này còn mình còn nào mỗi còn mà lấy cứ còn rong chám chay phong chay để thôi cái nó khai bát tiền miền chơi với nào ê bòi bay đây bòn nè ngay bòi bay đó mình không khai bát tiền miền chơi rồi đúng chưa bà bòi bay về miền chơi vậy bà mình khai bòi bay đây không bòi bay bà không tất đây khai tiền chừng chừng tao coi pai tiền chừng bà cha lấy đi dương nơi tao đọc cái lỗ pai cái lỗ tiền tao đâu coi pai đấy bà hãy cho ca hộp cho hoàng ngày nắng giang na giang này đây là dây bàn cục bay p là thế hay đây hộp bàn sang nhà thế hoàng ngày nắng bàn là p plus hay là p vô với lỗ dây p thằng ngày đây bàn hộp đây thì cha lấy lỗ dây bàn sang ai nữa p lỗ dây đa mà mình tọc tọc mình nhá nó ta được chân rất bị chộp lán ao trong đây thì nó bay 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 mò chẳng tàu phụ chào mình khơi lục dây bao môi cho là nó thấy su thật tẹt lục dây nè nè hay lục dây có tha ở miền tây thế nào mũi bon chẳng cái nào dùng lục dây chẳng cái nè hay là phụ những người chọn tham lấy trong mà mơ tẹt lục dây tết mà su non bị chi vẹo vọt lục dây tết chẳng cái nè lục dây mà lâu có lục dây biết bon bon mà nè tặng lục dây miền bông bông mà nè tặng không nơi là pi nè mong mong là ngay ồ nơi là pi nè màu là hột màu nơi là pi nè anh nó sọc phải cái miền đâu trái pi kia ta kèm xoa dương tê thì thường dương ớt nắp bông bông bực cát dạ kèm xoa dương tê thường dương ớt nắp
đâu sọc năng đài kênh xoa dương tê xua tới lít đăng rồi ạ đâu xua lụi xua thông đâu nhai lắm rồi nào mẹ chả ơi rồi đấy trong đây trong đồng thì khó chả ọt nhóm tam biết em mẹ nhóm tao khôn mẹ nhóm tao khôn bịt mẹ mà bông ôn bạc cơn bông ôn bạc cơn ai chỉ viên chơi lắm ôn này mới dạy xong đây vì nạc bông ôn đó mì mịt bơ mì cầm tao đó bông mi này dạy toa mẹ bông ôn chứ mẹ cồn mẹ chứ ôn mới dạy cho sao nó nhóm đi mô xí xua kì rốt à nhóm này là nhóm tao chăm ruộng ở phía đó nhóm tàu nó chăm ruộng ở phía bên dây chân nhóm lừ nước nhóm cọt đào tàu đào tất cả ta thu thay chúng ta liên ồn ta liên nhóm bắt con là mình mạnh nhẹ bắt nhóm đào rồ quyền đầu tàu thực ra ta ruộng chạy cuộc liên đó nè đó khi xin nó một chọc xong ạ kẹo miên háo với đâu nhóm lại con nhóm tàu phuôn cái đào phuôn kẹo đây rồi nhóm rõ ạc hơn ta liên bảo thôm ôn ơn đài miên đài thông ra đã hết nó phải chọc mà cha nó khuôn tao phải đứng ngay vậy nên mà xin nó chưa ai miền đan miền rừng ai dùng mùi khí bằng con ăn từ tuổi qua dương chỉ bong bong mắc cái non cái dây chẳng ai mày chẳng tăng ra bị đau người ta không tiêu sinh ngày tăng bị đau lau máu rồi còn tâm tàn lời cha mất mai dùng nấu cái rọt rồi và mai dùng nấu á rọt đi mai lập cháu lập độc giặc về chẳng ăn miền mà đai xanh khí này phục xanh này ấy thì chỉ mùi khí này là xanh dây bò mai nó thua dây bò mà chăng xe là con sóc sóc xe là chụp rọp rọp bong sợi dây chẳng đâu ồ và ទៅទៅក្នុងខ្លួនខ្ញុំដល់ខ្ញុំអត់មិនប្រាប់បាទលោកយាយចាស់ចាស់ហើយឈប់ខឹងហ្នឹងហើយអធិស្ឋានឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកទៅហើយធ្វើម៉េចបើគេមិនរាប់យើងយើងក៏មិនទៅតូចចិត្តអីទៅយើងតែយើងគេតែគេអញ្ចឹងណាលោកយាយណោះបាទហើយធ្វើម៉េចបើយើងអ្នកលំបាកឲ្យគេអ្នកយើងធូរធារគេមិនសូវរាប់អីយើងអញ្ចឹងណាបាទបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងលោកយាយរកឯងអត់មានជំងឺសង្កាត់អីក្នុងខ្លួនទេលោកយាយហ៎ចាវិញមកទៅគឺក្បាលហើយងាអូលងាខែហ្នឹងក៏ងាតែដែរអូអញ្ចឹងលោកយាយអត់ស្រួលហើយអញ្ចឹងហ៎តែដេក8ទៅសុខឆ្នាំ8ពេលថាយាយចាំ8ទៅបានលុយបានតោងត្រូនចាក់ឆ្នាំលេបអូនឯងទៅដេកបាន3ថ្ងៃឃើញគេអាក់មកសែនទុកតាក់ទុកតាក់មុខនោះដាច់ចោលអូនទៅចាស់វិញណាទៅទេបាទបាទតែខ្ញុំមកដើម្បីទីកន្លែងផ្កាផ្កាខ្លាយអេចចូលបាទបាទយាយមកបាទអញ្ចឹងលោកយាយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានថវិការបស់សប្បុរសជនលោកយាយណាបាទគាត់បានជួយលោកយាយបានខ្លះខ្លះគាត់នៅតែទិញបាយទឹកនំចំណីទទួលទាននឹងឆ្នាំសកលកាយរោគអីជាដើមលោកយាយណាបាទបាទហើយថាបការថ្ងៃនេះគឺចៅទទួលបានពីសប្បុរសជនខ្មែរនោះនៅឯនាយសមុទ្របាទគាត់នោះនៅសហរដ្ឋអាមេរិកលោកយាយបាទដែលគាត់តែងតែមានចិត្តបាទមេត្តានិងករុណាអាណិតអាសូរមកដល់អ្នកខ្សត់ខ្សោយអ្នកក្រីក្រជាពិសេសចាស់ចាស់ជរាដែលគ្មានទីពឹងដូចជាលោកយាយទាំងពីរជាដើមលោកយាយណាចាហើយចៅក៏បានជួបដល់ចៃដនហើយចៅវានាំយកមកនេះគឺមានថវិកាចំនួន20ម៉ឺនរៀលអញ្ចឹងចៅជូនទៅលោកយាយបង10ម៉ឺននិងជូនទៅលោកយាយបង10ម៉ឺនបាទហើយថវិកានេះគឺចំនួន50ដុល្លារលោកយាយបាទហើយថវិកាដែលចៅទទួលបាននេះគឺជាថវិការបស់លោកពូភូគុងបាទនិងអ្នកស្រីឡោសុខឃីមបាទតែគាត់បានចូលរួមញើតាមរយៈខ្ញុំបាទពុវុតដើម្បីឧបត្ថម្ភទៅដល់ចាស់ចាស់ជរាតែគាត់គ្មានទីពឹងបាទទី2លោកយាយសនលេងបាទលោកយាយសនលេងនិងលោកហេងដេវីតបាទនិងអ្នកស្រីឡោឆេងហាវបាទតែគាត់បានឧបត្ថម្ភថវិកាមកនេះបាទទី3លោកសុនបនបាទនិងអ្នកស្រីឡោសុខេងបាទដែលពួកគាត់នោះនៅឡងប៊ីចកាលីហ្វ័រញ៉ាបាទហើយទី4អ្នកស្រីមេងចន្ទធីព្រមទាំងកូនចៅបាទដែលគាត់នោះនៅលេកវូដបាទនៅកាលីហ្វ័រញ៉ាដូចគ្នាបាទទី5លោកថូនរ៉ននិងអ្នកស្រីគុងផន
bà đã có luôn nơi ở La Vica bà hay là ti bà muối cứ lục tu chốn nâng là Sray Marie bà đã có luôn nơi La Vica đôi khi nè hay có chỗ luôn một thông Tha Vica ta mà dạng nhóm ba đã mấy chui ta đó là Pu Pu Sĩ Khlo bà nâng ông cha chở đi hay nhóm có chứa là các này có nhóm chủng điệp ông Pi Tha Vica đã nhóm tự tu ban Pi lục Pu Pu Cung đã có nhà tam ở dạng nhóm đang bây giờ chạy từ đó là lục ôm sụt lâu sai xong nhẹ chia ngày muốn đó ôn bà chân nhung chuẩn bị làm pi thảo ca này nhung từ tu ban làm pi là phu cung mà đầu tiên bà chân là phu cung này là xây lao sụt kiếm con ông bắt thấm chấm nuôn pi rồi là bà nâng là lục dì son lấy nâng lục hên David nâng là xây lao chèn hao con ông bắt thấm pi rồi là la bà nâng lục xây xuân bốn nâng là xây lao sập khế cột ôp thóp mở rồi đà la và nâng là tiếp bốn nè xây mên chẳng thí bông tiền cô cháu pi rồi đà la và nâng lục thôn rõ nâng là xây cung hón mở rồi đà la và nâng lục tu chúa nâng là xây mà đi mà phây đà la chẳng thạp ca sở lọc đạc nhóm từ tùa ban thằng ngày một nó cứ miên chụp nuôn bầm bầy rồi mà phây đà la hay đà lấy cái nhóm chạy thà vị ca từ đó là ôm sĩ khlo lúc cứ pra thà vị ca ở chấm luôn bay rồi ha sập đô la ba chẳng hỏi giờ nó so bay rồi chật sập đô la tiết để xa quạt bàn cả lúc quạt bàn ôm thom khi nhom chấm luôn một rồi đô la chạy kia mùi ổn tạ ha sập đô la khi nhom ha sập đô la làm bây giờ chạy xăng chạy hộp cái tiêu ấy ba hay thà vị ca đây nó sẽ so lắm cứ so chấm luôn bây rồi chất sập đà lá này cứ thầm rạp vào nhóm ba chạy tiền từ đó chạy chạy và đặc biệt tí phân hãy lời này cứ nhóm ba đã bàn vừa và to chỉ ra mà hai hay thả ca sở lọc trong cái đó dạng nào nó cứ nhóm chủng điệp về cái đó bà chắc là lúc dây miền tiệm bất dây đầm bây thay làm nó còn đặc can sọc đó chôn dương ấy lúc dây để có ổn thông lúc dây bà ខ្ញុំអរគុណបានជួយខ្ញុំយ៉ាងអត់ខ្ញុំអត់ដល់អត់មានអីជួយបន្តទេក្រៃលេងរបស់ក្រៃខ្ញុំបានជួយខ្ញុំជួយបានជួយតបតបាហូបអីទៅបងបានអរក្រៃរុករុក្រៃរុក្រៅអូក្រៃណាស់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 
đại khi ba nơi điệp đọc mua khẳng lơ bà đời là con ba thạo vị ca nhà màu nhóm thơ bơ thơ bần phố tiên đi nhóm gà xôm chùn mẹ Paul gà xôl bà mô tình nia tà tùa gió bà nơi mẹ Paul gà nọc nít phong bà hai chi bà xe nâng khi ba phù vút nâng phù tạ gà xôm buông xuông tà đò tê vô đà chân nam chắc là chô chân nam mây bà nâng bà thô xạ sất nơi lơ lô xôm bà tiên po bà tiên chây giờ đây xuống đây giờ phẹo một cô là dụ dương du sổ cổ phiệp lõ ba thứ hai nâng thật trẻ thật chung và đôi thật ông phong chay và thì chị phải xem nâng cứ xôn của rục chung po và chụp tại phút tập po tặng lái buôn bạc ca và cứ dụ vấn nạ sắc thạc và lẹ không bấy cái nâng khuyên khuyên lao ba ba khi chúng ba bụi tạc xôn chung po và thật hậu xạ sất và đôi chị tê và đá cho nằm chắc lạc cho nằm thầm mây cho bảy bạch thai xa công trông tôi đòi lục phu công tu xa cục mai bóng phô công phu mình đã con mình thia xuyệt là ba ô bật thông ta xịt lô đây ta nẹ sọt và mẹ sau ba ông phụ mình bóng phô dương đã còn ở miền trì kia hoặc khác nợ ai mình tập phụ miếng đi và nhưng ba bước tạc ở xôm ba chút phô là bụng xôm và thâu xã sất và chẳng ở ông phụ mình bóng phô mà lọc phi được tu tiên miền ban thì chết tập trung đôi tập ọc phụng chay tớ ti chất ti chinh ai chung tớ liếp chung tớ chay giờ đây xuất đây chụp hẹo một cô cục cung cụ xa bó vị trí chinh ai pi chẳng như cách và hạ phong ra bà bà chẳng là tìm chọc đây khi nhóm bà tiếng pi xôm ọc cun nâng xôm cổ rục lìa bà มันจะได้มีเนี่ยซะนะยายนะบ้านสุขสบายจังเลยบ้านมา100บาทนะอ้นเธออย่าออดนะอ้นโตดอลนะสิบอกมาโยเอาบ้านสาธุขอบคุณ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 บ้านสาธุขอบคุ
Thank you.